umugabo bitemba bija munda gukumburi muhira ukaburu kugira ukagenda genda isuka imara ndiko imuhira ni muhira nyogo kuri imbere y'ukwashengera niwe yakunda kutubwira bamahanga arahanda muragaba none ubu ivyo ndavibonera. Ubwoko bw'abanyamurenge bugabanije muzo bita imirara clan itandukanye. Iyo mirara nayo usanga yigabanyijemo ibyo bita amazu, imiryango. Imirara twasanze ari 28. Iyo mirara ikaba ihabwa agaciro gakomeye cyane ku buryo abantu bavuka mu murara umwe baba bagomba kumenyana ndetse bakanamenya uko bavukana cyangwa se babyaranye. Ikindi twavuga nuko uwo muhuje umurara cyangwa se muvukana uko byagenda kose ntibyemewe gushakana cyangwa se gushingirana hagati yanyu mubaye muhuje umurara, kuko twabivuze haruguru umurara uba nawo wigabanijemo ibyo bita inzu. Izo nzu zitirirwa igisekuruza cyabo runaka. Urugero, abanyabyinshi b'abakabu n'abakomoka mu murara w'abanyabyinshi mu nzu y'abakabu. Abo rero ni ukuvuga ko ari abuzukuru ba Sebikabu. Dore imwe mu mirara rero igize abanyamurenge. Harimo abongera, hakaba bitira, abega, abatwari, abatura, abatakure, abasita, abasinzira, abasinga, abashonga, abasegege, abasama, abapfurika, abanyakarama, abanyabyinshi, abahondogo, abahinda, abahima, abahiga, abaheto, abagorora, abadinzi, abadegembe, abadasomera, abadahurwa, ababano, abazigaba, abazoza. Iyo ni mirara cyangwa se clan 28 zigize abanyamurenge bose aho baherereye ku isi ni murenge. Hari nuko usanga imirara yaragiye yihuza ari nk'ibiri cyangwa myinshi yamara ikaba umwe. Aho twovuga abazigaba, abahinda bitwa bahire bose hamwe, abasegege n'abatwari bitwa bahayashunga, abasama, abadinzi bitwa bagunga, abadahurwa, abaheto bitwa bapfizi, abongera n'abahiga n'abahondogo n'ababano bitwa abarundi. Iyo rero niyo mirara igize abanyamurenge bose aho baherereye kuri uyu mubumbe. Imurenge iwabo w'abanyamurenge bakomoka mu turere dutandukanye, nubwo twinshi muri two uyu munsi hariho amatongo, ibisigarira by'aho abantu bahoze baba, ariko nanone ni iwabo w'abanyamurenge. Umunsi uri n'izina bazongera bahabe. Umunsi umwe Imana yabwiye Yeremiya ko mu mihana y'iwabo izongera kubonekamwo abasaza n'abakecuru bitwaje utubando, ndetse hakazongera kumvikana ijwi ry'umukwe n'umugeni mu minembwe, mu mibunda, mu rurambo, mu bibogobogo, mu bijombo, mu kamombo, imirimba n'inganji. Utwo ni tumwe mu duce abanyamurenge batuyemo cyangwa se bari batuyemo. Imihana igize Minembwe twovuga Bidegu, Biziba ya mbere, Biziba ya kabiri, Gahwera, Gakangara, Gakenke, Gaseke, Gitavi, Irundu kwa Gakina, Irundu kwa Gatware, Irundu kwa Makangata, Irundu kwa Murondanyi, Irundu kwa Muteto, Irundu kwa Buhimba, Irundu mu Badinzi, Irundu mu Bahinda, Ibyarere, Igisoke, Kabingo ku Gihanama, Kabingo mu Baburugu, ku Kabingo mu Basanganya, ku Kabingo mu Bavugwa, ku Kabingo ko kwa Muganwa. Hariho kandi Karingi, Kivumu ku Monyi, kuri Rwiko, ku Nyarusuku, ku Rurimba, ku Imishasho, ku Irumba, mu Gitumba, mu Gaseke, mu Masha, mu Nkomero, muri Karongozi, kuri Muriza, mu Rutigita, ku Mutanoga, ku Kabakire, ku Mutanoga kwa Nyagipupu, Mutanoga kwa Riga, Mutanoga kwa Rugagaza,
Mutunda, Muzinda, Nyamiringa, Nyamurombwe, Rubemba, Rudabagiza, Rugabano, Rugezi kwa Budamu, Rugezi kwa Sabune, Rugezi mu Badinzi, Rugezi mu Bavusha, muri Ruhemba, ku Runundu kwa Makombe, ku Runundu kwa Rugemeka, ku Runundu mu Barama, ku Runundu mu Wasegege, ku Runundu mu Madegu, ku Runundu ku Mutanoga. Aho nahagize imurenge, ngira ngo muri iyo mihana yose twavuze igize Minembwe urumva iwanyu ukomoka. Naho rero mu Mibunda igizwe n'imihana ikurikira, aho habaga abanyamurenge. Uyu munsi ntihatuwe. Hariho Mwibakura, mu Bijanda, Birarombiri, mu Burembo, mu Gashorero ka mbere, Gashorero ya kabiri, Igasiro, Igipombo, Gisani, Giseke, Iranga kwa Ntare, Irungurungu, Kabemba, Kabunga, Kidasi, mu Kidasi, Kigoma, Kivogerwa, ku Kibonangoma, ku Kusho, ku Murambi wa Mibunda, ku Mutanoga, kuri Kuku, kuri Rwerera, ku Inkuza, Mutumba, ku Ibereshi, ku Iruru, ku Itara mu Makutano, ku Itara mu Nkango, Imaranda, mu Mikenke, mu Bijanda, mu Kabangwa, mu Marunde, mu Rushasha, mu Gashasha, mu Gatenga, mu Gipupu, mu Kabanja, mu Kigazura, mu Masha, mu Ruhembe, Ngomiyana, Nyabibuye, Nyabihoma, Nyarubombeko, Nyarurambi, Nyawivubira, Rinjanja, mu Lisansi, Rubwembwe, Ruhangarika, Rukuri, Rukwiza, Ruvumera, Kuwamakira, Kuwimbogo. Aho hose nahagize imurenge. Nimwe mu mihana igize akarere ka Rurambo, aho urumva iwanyu, aho wakuriye, aho wavukiye, aho ukomoka. Hariho mu Bihema, Bijojwe, Gipfubusa, Bushoyo, Gashigo, Gifuni, Gashama, Imushojo, Gahembwe, Gahundwe, Kamidovi, Kanyanga, ku Gashararo, ku Kabonero, ku Kibundi, ku Kiryama, ku Murenge, ku Mushisha, ku Gahusi, ku Murambi, ku Muramza, kuri Gatwaro, kuri Gitavi, kuri Kageregeri, kuri Mugogo, kuri Mutara, kuri Nyangamungu, kuri Nyaruhinga, kuwa Birindiro, kuwa Masha, kuwa Ibihunyira, kuwa Ibijege, kuwa Ihembe, kuwa Isenge, kwa Rukemba, ku Iremezo, ku Itara, Magandi, Mibande, mu Birunga, mu Bishuku, mu Gitembe, mu Gitoga, mu Kanogo, mu Kigarama, mu Majaga, mu Marungo, mu Matabo, mu Mazi, mu Micamo, mu Mikingo, mu Mukutano, mu Muvure, mu Rubuga, mu Rudefu, mu Rugezi, mu Rukuka, mu Rwinkubo, mu Ryakamogo, mu Gato, mu Ngoma, muri Kigugu, Nyabujeje, Nyaceja, Nyagisozi, Nyamarongwe, Nyarugambi, Rugabano, Rurambo. Utwo twose ni twe mu duce tugize imihana y'imurenge. Bibogobogo igizwe n'imihana ikurikira. Hariho Bibogobogo, ku Gakuku, ku Kavumu, ku Mugorore wa mbere, Mugorore ya kabiri, kuri Mugono, mu Bivumu, mu Magaja ya mbere, Magaja ya kabiri, mu Magunga ya mbere, Magunga ya kabiri, mu Rupango, mu Rulimba ya mbere, Rulimba ya kabiri, mu Bikirikiri, muri Kabembwe, muri Rwindi, kuri Nyagisozi, mu Rutabura. Aho hose ni uduce tugize imurenge. Bijombo igizwe n'imihana ikurikira. Hariho mu Bugogoma, ku Canzovu, Gahuna, Gatoki, mu Gihamba, Gihuha,
Nyawaranga, Kajembwe, Kajoka, Kanono, Kanyanga, Kinyoni, Kirambi, Kirumba, Kiziba, ku Gashararo ya mbere, ku Gashararo ya kabiri, ku mashuri, ku Mufurege, ku Mugogo, kuri Gongwa, kuri Hwehwe, kuri Nyakirango, kuwingwa, kuwa Gahura, kuwa Gashigo, kuwa Masata, kuwa Gombwa, kuwa Nkobe, kuwa Masha, kuwa Inkurankuzi, kuwa Ibijige, kuwa Ibisiga, kuwa Igiti, kuwa Ikibogeri, kuwa Imigina, kuwa Umugeti, kwa Rumamfura, kwa Tahiro, Kwirango, Magunda, Maheta, Mbundamo, mu Bishigo, mu Gateja, mu Kagogo, mu Masango, mu Masoro, mu Migina, mu Misayo, mu Mitamba, mu Mukumba, mu Rubarati, mu Rubibi, mu Rumagaza, mu Ruteganya, mu Kigo, mu Giko, mu Gikozi, Murambi, Muramza, kuwa Kaburi, Muramza kuwa Kaburi, Muramza mu Bega, Muramza mu Kanogo, mu Rubibi, mu Runywero, mu Rusuku, Mutara yo ku Muramza, Mutara yo mu Bijombo, Mwishenge, mu Rugomero, aho hose nahagize imurenge. Kamombo igizwe n'imihana ikurikira: hariho Bishigo, Gitasha ya mbere, Gitasha ya kabiri, Imutenja, Inyamizungu, Kabara ya mbere, Kabara ya kabiri, Kamombo, Kangwe, Kanihura, Karumyo, Kimanga, ku Gatongo, kuri Nyamara, ku Wagati, mu Mikarati, mu Mizinga, mu Bijabo, mu Ngoma, mu Cakira, mu Rugaraba, Mutanoga, Nyaruginga, Nyarusanze, mu Rwitsankuku, mu Rwumbuguza. Amahoro naganze imurenge. Aho hose ni uduce tugize iwabo w'Abanyamurenge. Imirimba igizwe n'imihana ikurikira: hariho Karundu, Inagatete, Igatindigiri, Ikanani, Imuregwangombwe, Irambo ya mbere, Irambo ya kabiri, ku Kavumu, ku Rwara, kuri Gahangwa, kuri Gakuma, kuri Mushuri, kuri Mwenya, kuwa Masha, mu Kijege, mu Gishembwe, muri Ruhoboka. Aho hose ni imihana y'imurenge, ni imihana y'imurenge. Inganji ni kamwe mu turere tugize imurenge, aho naho hari hagizwe n'imihana ikurikira: Imirari, Kabara yo kwa Murenza, Kabara yo kwa Ndeberi, ku Gipimo, ku Kabara, muri Gacumu, kuri Kirumba, kuri Gakurwe, Micwenga, Misinga, mu Bijombo, mu Kabiki, mu Marunde, mu Ruhembe, mu Gateja, mu Kajoka, mu Rugarama rw'Abagigi, mu Rugarama rw'Abasama, mu Ruturo. Aho hose nahagize imihana y'imurenge. Abanyamurenge n'ubwoko bwo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo baturiye province ya Sud Kivu ndetse n'ahandi henshi muri iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, gusa ahanini batuye muri Kivu y'Amajyepfo. Bakaba biganje ahanini muri teritwari zitatu, arizo teritwari ya Uvira, teritwari ya Fizi ndetse na teritwari ya Mwenga. Izo teritwari ko ari zitatu zifite ubuso bungana na kilometero kwadarato 33,108. ni ahantu hanini cyane. Amateka tubwira ko Abanyamurenge bageze muri ico gihugu bavuye mu bihugu byo mu biyaga bigari ari by'u Rwanda, Burundi, Tanzania. Abanyamurenge bazamutse mu byiciro nka bitatu. Mu ciciro ca mbere hazamutse uwitwa Serugabika wo mu murara w'Abagabika hagati y'ikinyejana ca 15 n'ica 16, 15e et 16e siècle.
birumvikana ko hashize imyaka irenga amajana ane uwo Serugabika yajabutse avuye mu Bugarama yerekeza mu Mushasha wo mu Kamanyura hitwa Igakamba hafi yo kubwegera. Yagiye ajanwe no gushakisha inzuri z'inka. Iciciro ca kabiri cari kigizwe n'umurara w'abanyavyinshi bivuga ko bazamutse mu kinyejana ca 16 16e siècle. Iki ciciro carimo abantu benshi cyane bazamutse bavuye mu Rwanda bageze mu kibaya ca Rusizi bahitiye ahitwa Igakamba basanga bagenzi babo b'Abagabika. Nyuma y'iki kinyejana ca 16 abandi bagiye babasanga, bamwe babaga bahunze inzara yari mu karere n'abandi bakabasanga bagiye gushaka inzuri z'amatungo yabo. Bigeze igihe baje kuba benshi cyane. Muri uwo Mushasha bahasanze indwara y'ubuganga iyo bita malaria. Bamwe basubira iyo bavuye, abandi bari basigaye bahitamo kuzamuka berekeje mu misozi ya ruguru ahitwa Imurenge, aho ni muri teritwari ya Uvira. Bukeye ivyo bihugu vy'imuhira bahasanga imanga, inka zabo zigatemba. Baza gushaka ukuntu babona ahantu hanogeye inka zabo. Bagiye bazamuka berekeza mu karere ka ruguru, bahageze barahashima basanga ari igihugu ciza c'amazi menshi meza ku bantu no ku matungo. Bagezeyo bahura n'ingorane z'impyisi, barwanye n'inyamaswa z'inkazi, twavuga nk'intare iyo bitaga Rwivuga, ibishokoma, rumungu, kuko izo mpyisi zabariraga amatungo ndetse n'abantu batangira kuzirwanya. Ari nako bagendaga baguka bagera muri teritwari ya Fizi ndetse na teritwari ya Mwenga. Bakwira igihugu cose, barwanya intare barazitsinda, barwanya rumungu barazitsinda, ndetse n'izindi mpyisi zose barazitsinda. Ahagana mu myaka w'igihumbi 1881 nibwo Abanyamurenge baje kubaka hitwa Mugatyi, Munanira, Gishembwe, Gataka, Rubuga, Magunda, Gatanga, Kagogo, Bijombo, Kabara, Turambo, Minembwe n'ahandi hatandukanye muri izo teritware twavuze haruguru. Habaye mu mwaka w'igihumbi 1885 Afrika imaze kugaburwa, ico bise partage de l'Afrique. Byumvikane ko Abanyamurenge bari bamaze imyaka ndetse n'iyindi batuye muri ico gihugu mbere yuko Ababirigi baza gukoroniza Kongo, ndetse banagera i Remera kwa Mahina, umwami wari uyoboye Abapfurero. Bahasanga Abanyamurenge hamwe n'andi moko atuye muri ako karere. Muri iyo myaka y'ubukoroni bw'Ababirigi, Abanyamurenge bagumye kugenda bazamuka baza gukwira hose muri teritware twavuze haruguru, Ufizi, Uvira, Mwenga. Uko bagumaga bazamuka ni nako bagendaga bita amazina y'uduce babaga bagezemo, kuko habaga hadatuwe. Aribo ba mbere bagiye bahatura, ndetse bakanagenda baba abayobozi cyangwa se abashefu b'utwo turere. Ni nayo mpamvu dukunze kumva uduce twinshi tugiye dufite amazina y'ikinyamurenge. Reka tuvuge bamwe mu bayobozi bagiye bayobora mu bice bitandukanye. Imuhanga hayobowe n'uwitwa Nyirimuhanga. Mwingandyi akaba hari hayobowe n'uwitwa Rumafura. Kirungwa yari Budurege w'Abashombo, n'ahandi hagiye hatandukanye. Habaye mu mwaka w'igihumbi 1950 nibwo amadini yasakaye ahantu henshi, azana amakanisa n'amasomo, abantu benshi batangira kwiga. Ico gihe warangizaga amashuri ya primeri yabaga afite ubushobozi bwo kuba yaba nawe umwarimu. Ikindi twavuga nuko Abanyamurenge baturanye n'andi moko muri ako karere batuyemwo, twavuga Kabembwe, mu karere k'Ababembe, mu karere k'Ibuvira, mu karere k'Abapfurero, ndetse no mu karere k'Abanyintu. Amateka rero ni maremare kuva ico gihe kugeza none.
ubwo bwoko buratuye nubwo rimwe na rimwe bukunze kurwanwa n'andi moko amwe namwe baturanye ndetse n'imitwe yitwaje intwaro ikorera muri izo ntara batuyemo mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Ubuzima rusange bw'abanyamurenge. Imurenge ni akarere keza cyane ku bantu no ku matungo kuko hari ikirere cyiza kinezeza igihumeka cyose. Ubuzima rero abanyamurenge babayemo bwubakiye ku bintu bitatu by'ingenzi ari byo ubworozi, ubuhinzi n'ubucuruzi. Kuko twavuze haruguru ako karere ni keza ku matungo cyane ko n'abakagezemo bwa mbere bashakaga inzuri cyangwa se aho bororera. Ni imwe mu nkingi z'ubuzima. Ubworozi bw'abanyamurenge ni imwe mu bigize inkingi z'ubuzima bw'abanyamurenge. Ubworozi rero bakunze gukora n'ubw'inka, uburyo usanga buri munyamurenge ahava akagera aba yoroye inka zitari nke ndetse n'intama n'ihene. Inka rero ikagira umumaro mwinshi kuri bo kuko ibaha amata, twavuga ko ari naco kinyobwa ca mbere c'agaciro bazimana abashitsi imurenge. Tuvuze umumaro w'inka ntitwawuvamo cyane ko twagize n'agace tuyiharira mu muco wa kinyamurenge. Ikindi kiri mu bitunza abanyamurenge ni ubuhinzi. Mu myaka ya kera ntibahingaga, barorora gusa hanyuma ibyo barya bakabigura mu yandi moko baturanye. Byaje kuvaho abanyamurenge barahinga nk'abandi bose, gusa benshi muri bo usanga bafite ababahingira bakabishura amafaranga. Abakunze kuva mu yandi moko baturanye, ibihingwa bakunze guhinga ni ibigori, ibishimbo, ibijumba by'ingozi, ibijumba by'ibirayi, imyumbati, ibitoki, amashu, ibitoryi, inyanya n'ibindi. Umutsima rero niryo funguro rikunzwe n'abanyamurenge kurusha ibindi byose. Umushitsi mwiza bamuzimana umutsima, bamara bakamubagira inkoko cyangwa ihene n'amata. Iryo niryo funguro ry'agaciro, uriye gutyo abariye neza cyane. Ikindi cya gatatu gitunze abanyamurenge ni ubucuruzi. Akenshi ubucuruzi bakunze gukora n'ubw'inka usanga bazivana imuhira imurenge bakaja kuzigurisha mu duce dutandukanye twa Kongo, Kazasaramabira, Imwenga, Ikindu, Ibujimayi n'ahandi hatandukanye. Uretse ubucuruzi bw'inka, ikindi ubucuruzi ni bimwe mu byo bejeje bakuye mu mirima yabo, ibindi si cyane. Ikindi kandi abanyamurenge mu bijanye n'iyobokamana ni abakirisu hafi 99%. Kuva kera na kera Imana yahoze ari Imana kuko niyo yaremye isanzure n'ibiyirimo byose. Abantu bo ku isi bose bagiraga ururimi rumwe n'amagambo amwe. Igihe kimwe Imana ihitamo kunyuranya indimi zabo. Tubisanga mu Itangiriro 11 umurongo wa 1 kugeza ku 9. Abantu bagiye batatana, bamwe batangira kuramya ibigirwamana, abandi basigarana Imana rurema. Mbere yuko ivuga butumwa rigera iwacu imurenge, abanyamurenge kimwe n'andi moko yose basengaga ibigirwamana. Ariko dukurikiranye amateka twasanze nubwo basengaga ibyo bigirwamana, biringiraga ko haba Imana rurema isumba byose. Ku rugero nk'iyo umurwayi yarembaga, baravuga ngo aho abantu harangiye hasigaye n'ah'Imana. Hari indirimbo abakecuru bakaza baririmba bahaye bacunda ivuga ngo icongeza aho yaraye ngapfukama nkayisenga nkayibaza ico yampoye. Baravugaga kandi ngo uwo Imana yahaye izimuha umukamyi n'umukamisha. Ibyo byose rero bigaragaza ko Imana rurema bari bayizi kandi bayubaha. Nguko twagiye tubisanga mu bitabo bitandukanye, twasanze ubutumwa bwarageze muri Kivu y'Amajyepfo, South Kivu, buzanwa n'abamisiyoneri bari baturutse mu bihugu bitatu byo mu mugabane wa Buraya, ari Ubwongereza, England, Abaswedwa, Sweden n'abo muri Norway. Amateka tubwira ko
abo bamisiyonere bageze muri Kivu y'Amajyepfo ahagana muri mwaka w'1919 bahageze bavuye mu gihugu ca Tanzania, bambukiye ahitwa Ikabanga, ku munsi wa none hitwa Kazimia. Aho hantu ntibaje kuhatinda kuko baje kwirukanwa baza guhungira kwa Sebatwa mu Mutambara, hakaba ari muri teritware ya Fizi. Nyuma yaho rero baje kuzamuka bagenda babwira abantu ubutumwa bwiza mu moko atandukanye yo muri Kivu y'Amajyepfo. Muri ayo moko harimo Abanyamurenge, Ababembe, Abapfurero, Abashi n'andi moko yo muri ako karere. Umunyamurenge wa mbere wakijijwe yemera Imana ni Ntakandi Samweli mwene Mabembe w'Abahiga. Bivugwa ko yabatijwe ahagana muri 1922 hari itariki 31 z'ukwezi kwa mbere, abatirizwa hitwa Iremera. Umunsi yabatirijwe rimwe n'abandi bantu bo mu yandi moko bari baturanye. Aba nibo babaye abantu ba mbere babatirijwe Iremera. Uyu Ntakandi yari asanzwe ari umukozi wabo yabakoreraga Iremera. Intandaro yo gukizwa kwe nuko bamwigishije ijambo ry'Imana, aza kwemera arakizwa, niko kumubatiza. Nyuma ya Ntakandi byatwaye igihe kitari gito kugira ngo abandi bemere. Mu mwaka w'1940 kuzamura ni Abanyamurenge benshi bemeye, babatirijwe na Pasiteri Matayo Mwungura w'Abadinzi, Kajabika w'Abasinga, Samuel Mudage w'Abasinzira. Agana mu mwaka w'1950 nibwo Abanyamurenge benshi cyane bakiriye agakiza, bakizwa ku bwinshi. Muri iyo myaka habaye umwuka wo gukizwa cyane, Imana igenda ikora ibitangaza byinshi, ari navyo byatumye benshi bemera. Tuvuze ngo mu bwoko bw'Abanyamurenge bwose barakijijwe, ntituba tubeshe, tubitewe nuko hafi y'ibice y'abantu ibice 99 n'ibice 9% approximately 100% ari Abakristo, Protestant and Catholic. Ivuga butumwa twavuga ko ryagize uruhare rukomeye cyane mu iterambere ry'Abanyamurenge, kuko niryo ryatangije ibyo kwiga. Ikindi nuko Imana basenga yagiye batsindishiriza ahantu henshi, ibaha amasezerano menshi, amwe barayabonye andi barayategereje. Hahirwa ubwoko bufite Imana yabo ibuba hafi nk'Imana y'Imurenge. Twabwira ko ubutumwa bwageze iwacu buvuye mu Baswedwa, buvuye mu Bongereza, buvuye mu Banyanoruveje, babwirije ahagana mu mwaka w'1910 kugeza mu myaka za 60. Umugabo bitemba bija munda, gukumbura imuhira, ukabura ukugira, ukagendagenda isuka